Haia, yn y fideo yma fyddwn ni'n dangos i chi sut i wneud cacennau cwpan, sef cupcakes, yr rhai mwyaf blasus. Dyma'r cynhwysion y bydd ei hangen arnoch chi ar gyfer y recipe. Yn gyntaf, cynheswch eich popdy. Rhowch y casys cacennau mewn tre cacen neu tre muffin 12 twll. Pwyswch y cynhwysion ar gyfer y cacennau cwpan. A hefyd, thorwch y menyn yn barod ar gyfer yr eisyn menyn. Gadewch y menyn i un ochr. Yna, curwch y menyn neu'r margarine a'r siwgr mewn powlen fawr nes ei fod yn welw ac yn hufennog. Ychwanegwch yr wyau yn y bowlen a'i gymysgu. Ychwanegwch y dyfyniad fanila. Ychwanegwch y llefrith a'i gymysgu. Sifiwch a phlygwch y blawd i'r gymysged nes ei fod yn llyfn. Llenwch y casys papur yn gyfartal. Cofiwch sychu unrhyw gymysged y gollwyd oddi ar y tre. Pobwch yn y popdy sydd wedi ei gynhesu ymlaen llaw am tua 20 i 25 munud nes ei fod wedi codi ac yn euraidd frown. Tynnwch o'r popdy a'i adael i oeri yn llwyr a rac oeri gwifren. Tra bod y cacennau'n oeri, gallwn wneud yr eisyn menyn. Gan ddefnyddio bowlen lan, pwyswch a sifiwch y siwgr eisyn. Ychwanegwch y menyn sydd wedi ei ddeisio, yr un a baratowyd gennych yn gynharach, a'r dyfyniad fanila a'i guro nes ei fod yn drwchus ac yn hufennog. Gellir ychwanegu'r dyfyniad fanila ar unrhyw adeg. Os yw'r gymysgedd yn galed, ychwanegwch ychydig o lefrith gan ddefnyddio llwy de nes ei fod yn hufennog. Dyma rai ffyrdd y gallwch chi addurno'r cacennau cwpan gan ddefnyddio'r eisyn menyn. Gallwch ychwanegu ychydig o jamiau neu cwrdd lemon os y dymunwch. A cofiwch, peidiwch â bwytio nhw i gyd ar unwaith.